Sebaik-baik amal yang dilakukan oleh seseorang Muslim dan pahalanya terus diterima walaupun setelah dia meninggal dunia ialah ilmu yang dengannya dia telah dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam satu hadis disebutkan, "Idza matal insan inqata'a amaluhu illa min thalatha, illa min sadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bih wa walidin salih yad'u lah." Apabila seorang manusia mati, maka terputuslah semua amalannya kecuali 3 perkara: sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, dan anak soleh yang mendoakan untuknya. Baik, riwayat Ibnu Majah. Ini kita selalu dengar kan hadis ni, 3 benda yang akan kita bawa mati. Maknanya orang hantar kita ke kuburan, kita akan tinggalkan segala-galanya kecuali 3 ni. Apa 3 tu? 3 tu adalah sedekah, sedekah jariah. Jariah ni maksudnya mengalir. Jadi sedekah yang sentiasa mengalir pahala dia. Ingat, sedekah tu akan sentiasa mengalir pahala dia selagi mana kita tidak melanggar adab-adab dalam bersedekah. Yang kita dah belajar sebelum ni kan, tentang adab-adab dalam sedekah, antaranya jangan sampai kita mengungkit, jangan sampai kita menyakiti orang yang kita bagi sedekah, dan kita sedekah semata-mata kerana Allah, jadi tu mana adab-adab dalam bersedekah yang akan menyebabkan sedekah tu menjadi sedekah jariah yang mengalir pahala dia kepada kita sampai selepas daripada kita mati. Dan sedekah ini secara khusus adalah harta, baik. Dan yang keduanya ilmu yang manfaat. Yang sebelum ni kita sebut tentang manfaat. Ilmu tu manfaat macam mana? Salah satunya bila kita amalkan. Ilmu tu manfaat bila mana kita sampaikan dan orang lain mengamalkan, melakukan apa yang kita sampaikan. Jadi sebenarnya bila kita menyampaikan ilmu, kita naik satu level dalam bab mengamalkan ilmu. Bila naik satu level, bukan sekadar kita kata dapat ilmu kita amal seorang-seorang, tak, kita up level lagi, kita sampaikan kepada orang lain. Tapi kita kena ingat, maknanya bila kita sampaikan, kita up level, kita naik satu tangga. Bila naik satu tangga, bila duduk kat tempat yang tinggi, kalau jatuh lagi parah kan. Itulah yang kita di-warningkan sebelum ni, dalam poin yang ke-24 sebelum ni, tentang ancaman kepada orang yang tidak melaksanakan apa yang dia sampaikan. Jadi maksudnya, bila dia menyampaikan, dia naik satu tangga, dia up level, dia dah melakukan satu kebaikan, tapi dia kena berhati-hati, dan hati-hatinya kena lebih daripada orang yang duduk tangga bawah. Sebab bila duduk tangga atas tu, maka kalau dia jatuh, dia akan jatuh lebih teruk lagi. Maksudnya, kalau tadi dia tidak menyampaikan, dia tak ada risiko tentang tidak mengamalkan apa yang dia sampaikan, sebab dia tak sampaikan. Baik, tapi bila kita dah sampaikan, maka kita ada risiko tentang tidak mengamalkan apa yang kita sampaikan. Jadi kuncinya bukan kata, oh saya tak mampu nak amal, saya bukan baik sangat, tak yalah sampaikan, tak yalah ajak-ajak orang buat baik. Dah, itu kaedah meninggalkan yang baik untuk mendapatkan yang tidak baik. Maksudnya kita tak boleh akhirnya, misal katalah kan, kenapa hari ni bekerja? Bukan tak kerja lagi senang ke? Tak ada risiko kena marah dengan bos, tak ada risiko punch in punch out tak on time, tak ada risiko accident tengah jalan, banyak risiko yang kita tak ada. Tapi kenapa kerja? Sebab ada kebaikan lain yang kita dapatkan. Ini maksudnya setiap sesuatu yang kita lakukan ada risiko. Jadi setiap kita melangkah untuk melakukan satu benda yang lebih baik, maka itu adalah baik di sisi Allah. Tapi hati kita, minda kita kena semakin menambahkan sifat hati-hati kita, sifat berhati-hati. Sebab kita tu sedang naik tangga, dan makin lama makin tinggi, kita sedang menambahkan kebaikan, maka risikonya semakin lama juga semakin tinggi dan semakin bertambah. Jadi siap sedia dengan risiko. Baik, jadi maknanya itu ilmu manfaat. Dan yang ketiganya anak soleh yang mendoakan. Yang ini poin kadang-kadang orang tutur suka kata, kalau tak ada anak nanti siapa nak doakan kita kalau mati?
dia cerita dia bukannya ada atau tak ada anak. Cerita dia anak yang ada tu kena bagi soleh. Ya. Kalau tak ada, itu dah bukan kerja kita. Itu kerja Allah. Ya. Jadi, poin yang lebih penting dalam anak soleh yang mendoakan ni ialah doa dulu. Kan? Doa, okay, sebab apa? Sebab anak itu kerja Allah. Soleh tak soleh, itu pun Allah yang tentukan, yang mendoakan. Itu yang kita boleh didik. Ya. Jadi, anak yang kita didik supaya sentiasa mendoakan kebaikan kepada semua orang, yang kita didik dengan agama yang menyebabkan setelah kita mati dia sentiasa ingat kepada kita, dia sentiasa berusaha untuk melakukan kebaikan, untuk menyampaikan pahala-pahala kepada si mati. Jadi maknanya itulah nilai anak yang pada seorang ibu, pada seorang ayah. Maknanya kita katakan bila dijanjikan 3 perkara ni, maka sekarang ni lakukan apa yang kita boleh, bawa mati. Baik sama ada anak soleh yang mendoakan, yang ada anak-anak, maka didik dia dengan agama sebagaimana yang Allah kehendaki, bukan yang kita nak. Didik anak tu sebagaimana yang Allah kehendaki. Jadi macam mana nak didik sebagaimana yang Allah kehendaki? Ibunya, ayahnya kena tahu dulu apa yang Allah nak. Muka surat 533. Baik, maknanya ibu bapa kena tahu apa yang Allah nak, barulah dia boleh didik anak dia dengan apa yang Allah nak, gitu. Dan kemudian ilmu kita boleh buat, kan? Ilmu yang kita ada ni, manfaatkan ilmu tu. Dan kita pernah discuss, kita pernah bincang tentang antara tanda-tanda ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat ni, antara tanda-tanda dia, kita amalkan ilmu tu. Kita mengamalkan ilmu. Antara tanda juga ilmu yang manfaat adalah kita menyampaikan kepada orang lain, dan orang yang ilmu dia manfaat sentiasa merasakan sama antara dicaci atau dipuji. Itu antara tanda-tanda dia. Baik, kemudian kita tengok sedekah. Disebut sedekah yang paling afdal ialah seseorang mengajar seorang Muslim sesuatu ilmu, kemudian dia mengajarnya kepada saudara Muslim yang lain. Ini dalam hadis lain. Ini salah satu bentuk sedekah, iaitu menyampaikan ilmu. Jadi ilmu ni adalah sedekah. Ilmu juga termasuk sedekah. Maknanya bila kita bagi ilmu kepada orang lain, maka kita sedang bersedekah dengan ilmu. Sebab sebenarnya ilmu ni adalah sesuatu yang kita usahakan, kan yang sedekah terbaik adalah apa yang kita berikan kepada orang lain hasil daripada usaha kita. Jadi ilmu adalah salah satu daripada apa yang kita usahakan dalam kehidupan kita. Kita cari ilmu, sama ada dengan cara kita keluar kos, kan, untuk pergi kelas contohnya. Ni pakai online, ada internet, ada kos juga internet. Kita beli buku, kan, untuk mendapatkan ilmu. Itu semua adalah usaha-usaha yang kita lakukan, yang kemudian kita bagi kepada orang lain. Itu adalah bentuk sedekah yang terbaik. Sedekah yang terbaik adalah kita memberi hasil daripada usaha tangan kita sendiri. Jadi kalau harta sekalipun, yang terbaik adalah hasil kerja kita. Jadi kita bekerja, kita cari rezeki, kemudian rezeki itulah kita sedekah pada orang lain. Bukan yang kita minta daripada orang lain, lepas tu kita sedekah kat orang lain. Ni ada ni, kan? Ada orang yang dia minta duit dengan suami dia. Dia minta duit dengan anak-anak yang dah besar tu. Dia minta. Lepas tu dia pergi sedekah kat adik-beradik dia, pergi sedekah dekat pak saudara, mak saudara dia. Tapi yang duit dia tu bukan dia kerja, dia minta dekat orang. Ini salah konsep. Salah konsep mengenai dengan sedekah. Sedekah ni kan sunat, kan. Jadi sedekah apa yang kita ada, apa yang kita usahakan. Jadi kita kena usahalah untuk, kalau kita nak sedekah, maka kita bekerja, berusaha dengan tulang 4 kerat yang Allah bagi ni, untuk kita akhirnya kita menghimpunkan sesuatu yang boleh kita berikan kepada orang lain, hasil daripada usaha tangan kita sendiri. Baik, poin yang ke-26.